Awe mainta, mi ta den presencia di director di Departamento di Finansa, señor Derek Werleman, y tambe di señora Joanne Kock, kende ta cabeza e locual ta bira departamento cu ta traha, entre otro, presupuesto di pais Aruba. Presupuesto pa aña 2021 a keda finalisa y awe mi tin e placer di por ricibi esaki di locual ta señora Kock. Minister, alsjeblieft, tin un formato nobo y innovativo den liña di maneho di e-government di gobierno di Aruba. Nos a pone tur e documentonan oficial di presupuesto aki den, no solamente e ley y e conseho di diferente toezichthouders nan tambe, pero nos a hinca un dashboard visual unda cu por yuda cada parlamentario analisa e begroting mas detayadamente y hopefully e ta yuda nan cu nan trabou pa tratamento di presupuesto. Tremendo. Hopi hopi danki. Mi ta gradici na full ekipo di Departamento di Finanzas pa e bunita trabou aki na presupuesto di pais Aruba, gobierno di Aruba. Awor aki nan ta cla pa por yega parlamento. Aki rato nos ta bay entrega esaki di manera ya bisa di un manera cu ta yuda tambe parlamento di Aruba pa nan por hasi nan trabou. Hopi hopi danki pa esaki y esaki ora nan nos ta presente aki rato.